Takže zdravím vás, Profiboy a Peťo. Dummy gang tryna sell us a check. No, I got stomped like nigga, who next? Chili gang, but I pull up with death. Yellow got shot, bullets ripped through his chest. And I heard Jacob die with a vest. Minutes look for her, he switch on the set. And I heard Jacob die with a vest. Minutes look for her, he switch on the set. And I don't understand, speak facts. Jim Top Run got shots to his back. Bobby ran and got turned to a pack. Like who gon' spend, like come get back. Catch a flock and get put on some shirts. Been awake, we gon' shoot up the hearse. Tell my bitch put the gun in her purse. Niggas don't live what they rap in they verse. Then he thinking he ready to blitz. Thought the blue ran got caught, got tricked. Millie Wap got beat with a stick and he still ain't get back. He just post on the shit. So you know they don't live what they rap. Drilly gang, yeah, we know for them packs. Unos, vole, 2 lidí, ne, v maskách. Píčo, přijedem tam jedno auto, 2 lidi vevnitř, jdeme k tomu autu, píčo, z jedné hory 1 auto, z druhé, třetí, píčo, z ničeho nic 6 aut a já dobrý. Told free Nazi soon be back and we smoking on play. That boy got right. Get low, move tactic. Louis hop out, he gon' shoot through the jacket. No skúšaš. Packet, Smelly got poke, got put in the casket. And I heard Melly ran, he a faggot. He on the book tryna move like a faggot. And I heard Melly ran, he a faggot. He on the book tryna move like a backhead. And I keep me a new chop for the old odds, cause they still on dick. But I keep me an old chop for the new odds, cause they still ain't do shit. Tell them niggas get back, cause it's lit. Tell them get back, cause we smoke with J-Rip. Like, tell them niggas get back. A ten riming, ktorý som stával. Nabúral sa do budovy helikopterov, vybuchol som. Já tak rád dělám hity a celý můj gang taky. Od té doby, co to mám doma, je to všechno v píči. Nahrávám to fakt netka, je jedno kolik hodin. Espressa k tomu redka, jede se striktní volen. Krize kozy, no kizy, mama I'm coming home. Tak baby get low, tak baby get low. Dream on, jak Aerosmith a mrtky chtěli kurvit bis, ale bohužel jsme nehrál tady. Jsem krej jako Ari. Ula ulala, ula ulala. Kasanova Bulgária, píčo jsem to pořád já. Protože v hlavě mi mrdá, říkám no a asi je to i pravda, ale I don't give a fuck. Nice trip, fantastic, zakouřenej celý byt. Jsem ze strašnic dnes Atlanty, tady se fakt nevolaj fake. Dělám si to chci, ty si mluv shit. Baby tajtik a baby tajtik, jsem flair jako Rick, jsem flair jako Rick a baby tajtik. Nice trip, fantastic, tenhle track je strašně lit. S klebodem jsme fakt parchanti, hanebný čuráci. Ukážu ti trik, jak vidět cash, my celý dneš. Offline. Ty neger. Ty čo si teraz robil? Dostaneš pervo, ty kokot, dostaneš pervo. Ty čo si teraz robil, ty kokot? Nič, proste. Čo už stop, ty kokot? Pičo, ja sa co milam default, kurva. Mám ešte jedať. Nič Ty offline, čo? nero, ty. Čo robíš offline, ty kokot? Ja vám nevidíš, čo robím, ty kokot, alkohol len srát. Plný kokot. To neosobne, tak predstav sa na tomto castingu. Na žiadnom castingu nejsem. Drž piču, lebo ťa zabijem. Ešte raz predstav sa na tomto... Kokot! Ja som teraz ich. Vy ste jebnutí, že ste vystúpili, kokot. Ja také nenosím. GG. Čo? GG. Páde sa 200 minus. Páčia sa ti dievčatá alebo chlapci? No, chlapci. El respeto se gana con fuego, ja otra kinko pega silenko, samo al brarago, ajale guruenko trometa, kalter haratiko. Úplne som to dojval, nevedí? Pozeraj. Mám Gary, dáme. U nás. Počkej, ja to chcem späť chytať. Ale vieš o tom, že do neba nejsú výťahy. A keby si aj sú, tak není na takú hmotnosť, jak si ty. Hej! Zastav sa! Support! Do piče! Support! Kurva, stojíš, to ti povedal! Neznáš, Zagi, tak nemáš vieš? Neviem. Nemáš jetky, jestli to neznáš. Pyžamku. To len kreslia kokot, No to kreslia kokot. Kreslí zase jak debil Ty taký vyjebaný kokot, to jak si to mohol nakresliť? Ale na čo tam kreslíš cestu? Nechápem, na čo ma...
On je ešte malička, on len toto pije. Taká prísun ešte, vieš, také. Toto sa hovorí. Som to neuhadol pomaly. Ešte raz? Čo sa stalo, že nemáš vesty? Nemám. Neviem. Na nás to pustí. Áno, pustí to teraz. Ty si Jasné. To sa stalo. Ideme 12, 3, 2, 1, teraz! Dobrá! Záverečná! Toto jebe. To je zemiak. Rastia. A blázen, vieš čo mi povie? Dneska v napínačke musíš si lahnúť na zem, ježe. Prečo? No, že uvidíš to, potom ti ukážem, ježe ok. Ty máš heriť jak Nicki Minaj. Ja viem. A jedlo? Nemáme už. Ja som mal... Ja. Čo vliačiš ty jebnutý? To nemáme jedlo! Padáme! Viktor, pomôž mi! Idem. Nej som Viktor ma zachránil. A ja som No jasné! Čo tam bolo, ty kokot? A cookies. Hej, cookies mi daj! Už nie sú. Ty kokot vyjebaný skôr! Akože my ich môžeme rozjebať. Jeden dead. Oni budú in. Ďalší dead. Dobre, keď už ich máme ďalší skoda. Ja vás vidím, chalani. Z tej uličky Ďalší jebte, no to je... Nice, ďalší. 4 Ja dead. budeme hovoriť. Open Gangnam Style. Ale budem vidieť, o čom kráska žena. No, tvoj Lorenz. Dobre, vyho to na vrci, ty kokos. Ja musím letieť. Hej, Lutie. Posílám ti pusinky. Pošli mi taky. Vyhoníš mi. Ja som zás zomrel, Viktor! Kokot. Tak strel. Ty vytapuj ho. Čau, typek mi... No čau. Na vysielačku mi povie no čau. Chápeš? Chce vyčupiť, vonku? Vyčupíte? Haló? No, poďte vyčupíte. Ja, vyčupíte, áno, 1000 korún, no, vyčupíte, no, už vyčupíte, ale a už sa vyčupítili. Zavri chrap. Čo tu ideš robiť? Opravovať za čo? Čo robíš, ty jebo? Nej ťa počuť, tankista. Však mu napíš. No však sme 4. Musíš napísať Oliverovi sem meno. Jak? Beno? Však sme 5, ty neger. Či kto nejde? Však ty. To kto povedal? Daj mu timeout, Dedo. Napísala, že to má nadvendané, ale vieš, také. Jaj, hej. Riťka, už som tu. To som skapal. No ja musí dojsť. A teraz dojdem aj ja a budem jak Maroš. Neger! Prosím, ešte raz. Tak jak vy môžete fungovať na tom princípe trolenia, tak my môžeme fungovať takisto. Na čom fungujete? Ježiš. Ste si nafetovali? Zaujímavé. Zase pijem.